Good afternoon po mga idol. Yan po, tapos na. May paulo na. Ayun, dalawa. Uwian na po kami. Yan. Uwian na. Yan, palubog na araw. Ito pa po. Ay, sana daming aloblak oh. Lalo naghahakot. Yun dun oh. Ayun po yung dalawang mangyan, pauwi na. Nagbabike. Kami naglalakad, nasira service namin. Ilang po. Ayan po. Ayan, tapos na. Ayan, mga puro tatapusin pa lang. Ayan, puro tapos na. Ayan. Ayan po. Salamat.